Hai rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alni bakoba na·simangna anga fishing competition-ko mesokatna gita sienga. Ia fishing competition-ko mesokatna skang na·simango anga mol·molenga. Na·simang angni channel-ko namnikbagenchim ong·ode ba na·simangoni saoba gitalgipa ong·e re·bagenchim ong·ode subscribe ka·e donatpabo, jedakode gitalgipa video-rangko na·simang man·sona gita man·gen. Na·simangna da·alo anga fishing competition-ko aganatna gita sienga, na·simang niangna gita man·gen. Batanggimin somaio angni South Garo Hills-niko tariatmiting somaio saksa ripeng jean sing·atengachim, ua sing·ataha, South Garo Hills-ni ning·o donggipa Chokpot area-ni fishing competition-ko tariatboda inemingna mol·molatenga. Uni gimin anga ia Chokpoto ong·atenggipa fishing competition-ni gimin na·simangna uiatgen, na·simang niangna gita man·gen. Na·simangna anga joljol da·o screen-ona re·anggen. Hai an·ching screen-ona re·angna, screen-niko niangna. Hai an·ching screen-chi napangchengna skanggipa anga na·simangna mesokatgen. Brush-ko ra·gen. Dakeming na·simang nikengama ia open to all ne. Acha, anga ia color change ka·srangna. Red-ko ka·atgen anga. Na·simangna anga mesokatgen, na·simang niangaibo. Iamo open to all. Ede jekoba, jeba pina man·aigenna. Jeba re·bae bak ra·na man·aigenna. Category dongja open to all. Fishing competition mo. Na·simang nikenga ia entry fees. Ia entry fees-ara 1200. 1200 entry fees, biap Dobogri, Chokpot Dobogri. Chokpoto on·tisa re·angnanggen, Chokpot bajaro on·tisa re·angnanggen. Uno na·simang Dobogriko nikgen. Block area ne, Dobogride block area. Na·simang block office-ko nikenggen. Chokpot block office-ko nikenggen. Chokpot block office-ni sambaoan ne. Na·simang uchi re·angaibo. Iako na·simang nikgen. Dobogrio biapde. Dakemingde na·simangna donsoenga prize-ara lak 1 ne, ia lak 1. First prize-de lak 1, second prize-ara ong·jok 50000, third prize-ara ong·jok 25000. Aro consolation prize A, B donga. A-ko an·ching niangchengna, ia A-ko an·ching niangchengna. A-ara sakbongana man·genna. 5000 5000 ka·e man·genna, sakbongana. Dakeming B-ara sak 15 mo. Iani nikenga na·simang B sak 15. Sak 15-ara baita man·genna. 3000 3000 dake saksao man·genna. Sak 15-na kingking 3000 3000 dake man·genna consolation prize. Uni gimin niamrangko na·simang nikenggen ia niam mo. Ia niamara fishing competition rod ge·sa mo. Ua somaio fishing competition-o rod ge·sasan pina man·aigenna. Uno milsiara baita pong dona, milsiara pong gittam kana man·genna ia pong gittam. Ianode milsikoba on·soa. Gipinrangode free on·aia milsikode. Je gitaba kana man·aia, pongsaba kana man·a, ponggniba kana man·a, ponggittamba kana man·a. Indiba ia Chokpoto ong·atgipa Dobogriode, block sambao ong·atgipade, milsi ponggittamsan on·aia ne. Milsi jean iano competition ka·na re·angiachim, ba bakko ra·na re·angiachim, na·simang milsiko ponggittam kae re·angbo ne ia Dobogri fishing competition-ade. Pongbri kajokode na·simangko allow ka·jawaha. Pongbonga kajokode allow ka·jawaha ne. Debaba na·simang ponggittamko kae re·angbo. Aro pekgipa ringa cha·aniko dakna man·jawa. Aro na·simang ua fishing competition ong·mitingo na·simang ringna gita man·jawa. Aro na·simang ringeba re·angna gita man·jawa mo. Biba man·genchim ong·ode na·simangni ku·sikoniko ba be·en bimangoniko na·simang biba man·genchim ong·ode na·simangna pina on·jawa. Aro ticket ge·sachi gimik prize-rangkon man·a amgenna. Ticket ge·sa ra·aoan gimik prize-kon man·genna. First prize-koba haida na·a man·naba donga. Second prize-ko na·a man·naba donga. Na·a manggni man·a ong·ode, dal·a dal·ako man·a ong·ode, nang·ko darangba sokgipa dongja ong·ode, na·an first, second-ko man·gen. Aro gnigipa, na·simangna nikenga, na·tok jriani apsan grik ong·ode, skang man·gipana on·genna. Na·tok driako apsan grik man·a ong·ode, saksaba kg 1-ko man·a ong·ode, saksaba kg 1-ko man·a ong·ode, sawa skang man·a, unasa skanggipanasa on·chenggenna. Iano na·simang nikenggen, bon·kamgipa organizer-rangni kosako skatang kajia ka·na man·jawa. Ia organizer-rangni kosako skatang re·bae kajia botna gita man·jawa, kajia ka·na gita man·jawa. Haida saoba ia niamrangko manija kajia ka·genchim ong·ode, ba maiba kattarangko agangenchim ong·ode, haida maiba dakgipa sastirang ba maiba dakgipa niamrangko bisong on·aba donga sastirangko. Uni gimin darangan kajia ka·pajachina aro darangan re·ange bakko ra·genchim ong·oba an·tangtang name bakko ra·pachina ine angaba angni gita mol·molatjolenga. Dakgimin na·simang contact ka·na sikgenchim ong·ode na·simang ia contact number donga. Ia contact number-ona re·ange na·simang contact ka·na gita man·gen. Organizer-ni, ia organizer-rangko na·simang nikenggen, organizer, Dobogre Gisiksan Holistic Develop Society. Iade society-ni gitasa ong·atenga. Development Society-ni gitamo. Unigimin na·simang iako nikangaha. Unigimin na·simang saoba bakko ra·na sikgenchim ong·ode na·simang iange bakko ra·bo, Chokpot area-niba ong·jamaina, ba Silki area-niba ong·jamaina, jeniba na·simang re·ange bakko ra·na gita man·gen. Aro batanggimin video saksa ripeng sing·atengachim, na·aba re·ange bakko ra·na gita man·gen. Ia angni video-ko niksogenchim ong·ode, na·aba re·ange bakko ra·ebo. Anga nang·ni demand ka·ani gimin, nang·ni aganatani gimin, anga ia Chokpot area-ni competition-ko na·simangna aganatenga. O na·simangna mingsa gualatenga. Ia date-de September 9 ne. Date-de September 9 ong·gen. September 9 ong·gen date-de. Dakeminde time-ara 9-oni 2-ona ong·gen. 9 bajioni 2 bajiona ong·gen. Unigimin na·simang September 9-ode na·simang gisik ra·bo, Chokpot Dobogrio fishing competition donga ine na·simang gisik ra·bo. Iakosan na·simangna mesokatenga, na·simangni sakantini chikchike niahanina na·simang sakantikon mitelbea.